Imigassaq ikiaroornartorlu pissutaallutik Kujataani akissarsiffinni sulinngitsoortarnerit ilaatigut utoqqaat illuinut meeqqerivinnut allanullu eqquinerluttartoq borgmesteri isumaqarpoq. Tassa isumaqatigilluinnarpara, aamma ilumoorpoq. Isumaqatiginngilluinnarpara, ikiaroornartoq imigassaq patsinneqarsinnaanngilaq. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Danskit naalakkersuisui saammaateqatigiinnermut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissaminnik kissaateqarput. Danskit ministeriunerata Mette Frederiksenip pingasunngornermi Nuummukannginnermini spiralilersuisimanermi suliani arnanut utoqqatseriartorluni ullualuit sioqqullugit tikinngitsiarnermini taarsiissuteqarnissaq pillugu nutaarsiassiivoq. Tusagassiorfinnut nalunaarummi Mette Frederiksen ima oqarpoq. Nuummut tikeraarninnut atatillugu Naalakkersuisut siulittaasuat peqatigalugu spiralilersuinermi suliamut tunngatillugu arnanut allanullu kalaallinut aaqqissuussaasumik immikkoortitsilluni pissusilersortarnerat kalaaliunertik piinnavillugu allatut pineqartarsimasunut inuttut ataasiakkaatut aningaasatigut ajunngitsorsiassaqartinniarlugit saammaateqatigiinnermut aningaasaateqarfimmik pilersitsinissamik naalagaaffiup kissaateqarnera oqaloqatigiissutigissavarput. Ministeriuneq tusagassiorfinnut nalunaarummi oqarpoq. Sulialli allat suut pineqarnersut erseqqissumik allaqqanngilaq. Arnat 143 spiralilersuisimanermik suliaq pillugu danskit naalagaaffiat eqqartuussivimmut siorna marsimi tunniuppaat. Taakkua tamarmik immikkut 300.000 koruuninik taarsiiffigeqqupput. Danskit naalagaaffiat inuit pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinerarlugu katillugit 43 million koruuningajannik taarsiiffigineqarnissaq arnat piumasaraat. Spiralilersuisimanermi suliani arnat saniatigut inatsisitigut ataataqanngitsut meeravissianngortinneqarsimasullu danskit naalagaaffianiit taarsiiffigineqarnissartik aamma kissaatigaat. Ministeriunerup naalakkersuisullu siulittaasuata utoqqatsernerat Nuummi Katuami pingasunngorpat malunnartinneqassaaq. Akissarsiffinni Kommune Kujallermi sulisussaaleqisarneq ajornartorsiutaavoq. Borgmesterip Malene Vahl Rasmussenip oqarnera naapertorlugu imigassaq ikiaroornartorlu pissutaapput. Imigassaq ikiaroornartorlu pissutaallutik akissarsiffinni sulinngitsoortarnerit utoqqaat illuinut, meeqqerivinnut, atuarfinnut allanullu kommunip ingerlataanut eqquinerluttartoq Kommune Kujallermi borgmesteri tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Aamma Tamanna innuttaasunit assigiinngitsumik isummerfigineqarpoq. Tassa isumaqatigiilluinnarpara, aamma ilumoorpoq. Isumaqatiginngilluinnarpara, ikiaroornartoq imigassaq patsinneqarsinnaanngilaq. Ini imminut sulisinnaassusia naalagaavoq. Ilumooqinnaarpoq taanna, sulinngitsoortartut amerlavallaarujoorujussuaqaat. Qulinik amigarput. Aggustip qaammataanaalersoq ullut 14-ikkaarlugit akissarsisut qaammammusisullu saniatigut akileraarutinik utertoortoqarnerata kingunerisaanik sulisussaaleqineq malunnarsimaqisoq Kommune Kujallermi borgmesteri allappoq. Ajornartorsiulli kommunimiinnaanngilaq. Isumaqarpunga ilungersunartorujussuusoq tamanna. Uagut aamma tamanna maani uanga malugisarpara. Assorujussuaq ilungersunartarpoq. Suliartunngitsoortartut amerlasarnermik imaluunniit piffissaagallartillugu nalunaaratillu arlaqartarpoq, taanna uppernarsarsinnaavara, ilungersunartorujussuuvoq. Aamma ilumooqissaarpoq taanna. Uagut sulinngitsoorneq ajorpugut, taakku atortorinnginnatsigit. Sulinngitsoortoqartarneranili imigassap ikiaroorniutillu pisuutitaasarnerat naapitatta ilaata akuerisinnaaginnarpaa. Imigassaq pisuutinneqarsinnaanngilaq, ikiaroornartoq pisuutinneqarsinnaanngilaq. Inuup immineq sulerusussusia tassani apeqqutaaginnartoq. Akissarsiffinni sulisussaaruttarnerup ajornerpaaffiani imigassamik matusigallarnissaq tikinneqarsinnaasoq misissuinerilli naammassippata tamanna uterfigeqqinneqarsinnaasoq Malene Vahl Rasmussen aamma allappoq. Ajornartorsiulli Kommune Kujallermi kisimi ajornartorsiutaanngimmat inuiaqatigiit oqaluuserisariaqaraat aamma isummertoqarpoq. Isumaqarpunga inuiaqatigiit tamarmik ataatsimoorlutik oqaloqatigiittariaqartugut, ataatsimoorluta oqaloqatigiittariaqartugut, imaat minnerusoqarnanilu annerusoqartariaqanngilaq. Aamma isumaqarpunga ilungersunartut taanna suliassaq eqqartorluartariaqaripput. Kommune Kujallermi pinngitsuuisinnaajunnaarsimasut tapersersorneqarnissaannik ikiorneqarnissaannillu neqeroorfigineqassasut Kommune Kujallermi borgmesterip ilanngullugu oqaatigaa. Maniitsup eqqaani qeqertap ivittusoq killingani umiatsiaaqqap sapaatiummat kinngunerata kingorna angut tammaaneqarpoq. Tammaaneqartoq tassaavoq 65-inik ukiulik Lars Bech. Politiit taama nalunaaruteqarput. Umiatsiaaraq kinngusimasoq sapaammi ulloqeqqata kingorna nassaarineqarpoq. Ujaarineqartorlu kingullermik septembarip 16-ianni takuneqarsimasoq ujaarineqarpoq. Piffissami matumani angutip qanoq issusaa ilisimanngilarput aamma imaaniinnersoq nunamiinnersorluunniit naluarput, pigaartut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Arlaannik pinerliniartoqarsimanissaanik takussutissaqanngitsoq qanigisaasullu paasitinneqareersut politiit aamma nalunaarutigaat. Ilisimasaqarsinnaasulli politiinut 70 14 48-mut saaffiginneqquneqarput. Tusagassiorfik Sermitsiaq ukiuni kingullerni isertitat appariapiloornerat pissutigalugu allannguisussanngorpoq. Sermitsiaq AG-lu aviisimut ataatsimut kattullugit sapaatip akunnerata naanerani saqqummertalissapput, Nuummilu akeqanngitsumik agguaanneqartartoq Nuuk Ugeavis saqqummertarunnaassaaq decembarimilu naggammik saqqummissalluni. Isertitagut appariapiloorput taamaattumillu allannguisariaqarpugut atuartutsinnullu naqitamik pitsaanerusumik pilersitsiniarluta ataqatigiissaarivugut, tusagassiorfimmi pisortaaneq Masaana Egede oqarpoq. Aviisi Sermitsiamik ateqassaaq, atuartartullu AG-p immikkoortortaa aviisimi suli atuarsinnaavaat. Qaqortukuluumi oqaluffitoqqap tungaanut aqqut nutaaq sanaartorneqaleruttorpoq. Pisuttarfittaassaq ilaatigut ujaqqanit sioqqanillu suliarineqarpoq. Aqqut taanna nunatta avatangiisaanut tulluarluinnartuuvoq, kingornutassiaqarfimmiilluni illersuilluni. Innovation South Greenland taama nalunaarpoq. Aqquserniornerup ukiup tullissaani nanginneqarnissaa aamma naatsorsuutigineqarpoq. Nunami aqquserniornerit Islandimiunit immikkut ilisimasalinnit suliarineqarpoq. Soorlu ilaatigut utoqqarnut pitsorluttunut ajornaannerusumik oqaluffitoqqamukarsinnaanngornissaat siunertarineqarpoq. NAPP-mi ilaasortat ilaasa Nuup eqqaani sakkutuut sungiusarnerat ajoriffissaqartinngikkaluaraat tuttunniarnerup naligimmagu isoraat. Sungiusarnerlu pillugu oqartussat kattuffiillu peqataatinneqarsimasut Issittumi Sakkutooqarfik isornartorsiummut akissuteqarpoq. Tuttunniarfimmi. Sakkutuut nunatsinni sungiusarnerat ukiaanerani piffissaliunneqarnera tulluanngitsoq Nuummi aalisartut piniartullu sapaatip akunnerata siuliani uparuaapput. Aavarfiup nalaani helikopterit angallannerujussuaq taanna uparuartorneqaannavippoq. Aamma akornusersuinnavipput. Sakkutuut 550-init ikinnerunngitsut septembarip 19-iat tikillugu nunatsinni sungiusarmata qulimiguullit atugaasa ilagaat. Qulimiguullit nunamut qanittumi qulaavaallutik nunarput ilaatigut sungiusarfigaat. Sungiusarnerilli suli pinngitsut oqaloqatigiittoqareersoq Issittumi Sakkutooqarfik nassuiaavoq. Sungiusarnermi sungiusarnerullu kinguneri taamatullu Kalaallit Nunaanni pisarnermit sakkutooqarnerunera Issittumi Sakkutooqarfiup ilisimavaa. Sakkutoorpassuit sungiusarnerat suli pinngitsoq kattuffiit oqartussaqarfiillu attuumassuteqartut oqaloqatiginninnermi peqataatinneqartut Issittumi Sakkutooqarfiup ilisimatitsissutigaa. Naalakkersuisut, innuttaasut, Kalaallit Nunaanni Politiit, aalisartut piniartullu kattuffiat KNAPK suleqatigalugit sungiusarneq Arctic Light ataqatigiissarneqarpoq. Taamatuttaaq sungiusarnermi aaqqissuussat assigiinngitsut kommunini susassaqartuneersut oqaloqatigineqarnikuupput. Taavalu nunanut allanut. Inuiannik toqoraaneq unitsinneqarli, taama ilaatigut piumasaqarlutik Italiami sulisartut ilinniartullu akerliussutsimik ullumi takutitsipput. Inuiannik toqoraaneq unitsinneqarli, taama Romimi akerliussutsimik takutitsisut ilaatigut ullumi suaartarput. Italiami sulisartut ilinniartullu tuusintilikkuutaat Gazami Palæstinamiunut tapersersuinertik takutinniarlugu ullumi suliumajunnaarput akerliussutsimillu takutitsillutik. Dobbiamo assolutamente fermare questa guerra. Sorsunneq unitsittariaqarparput. Perdendo la vita. Pisortat namminersortullu suliffeqarfiutaanni akunnerni 24-ni suliumajunnaartoqarnissaa Italiami ilinniartut sulisartullu peqatigiiffiisa kaammattuutigaat. Suliumajunnaartoqarnera naalagaaffimmi qimuttuitsut angallassinerannut kinguaattoortitsivoq. Illoqarfissuarnilu Romimi Milanomilu tamanut angallassissutaasartut suliumajunnaartoqarnerani aamma killeqarlutik. Ci aspettiamo di bloccare tutto quello che ci siamo promessi. Suna tamaat unitsinniarlugu immitsinnut neriorsorpugut, Italiamilu illoqarfinni 60-ini akerliussutsimik takutitsisoqassaaq. Le richieste sono chiare, noi vogliamo Israelimiut Gazami saassussisaqattaarput sorsunnermilu Palæstinamiut 65.000-init amerlanerusut toqutaareersut Gazami peqqissutsimut oqartussat paasissutissiipput. Gazami innuttaasut 90 procentii qimarngusariaqarsimapput sumiiffiillu ilaanni kaannersuaqarluni. Akerliussutsimik takutitsisut Italiami aamma EU-mi naalakkersuisut Gazami innuttaasut ikiorniarlugit iliuuseqanngippallaarnerarlugit isornartorsioraat nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Sanzioni ad Israele, embargo totale non solo sulle armi. Naalagaaffimmut Israelimut pillaatitut kinguneqartitsisariaqarpugut. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, tassuugu silassaq saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.